Il existe une science ancienne. Si ancienne que ses premiers maîtres n'ont pas de nom. Une voix secrète, transmise en silence, de cœur en cœur, d'âme en âme. Une science cachée qui ne cherche pas l'or, mais la lumière. Cette science, on l'a appelée alchimie. Non pas celle des métaux, mais celle des âmes. Celle qui, en brûlant l'ego, révèle le feu intérieur. Celle qui, en lavant les larmes, fait jaillir la clarté. Celle qui, en unissant le haut et le bas, fait éclore la paix. Cette science ne s'apprend pas. Elle se vit. Elle se traverse. Elle se laisse faire. Les anciens l'appelaient le grand œuvre. Une lente et patiente cuisson de l'âme. Un feu discret, sans flamme, sans bruit. Un creuset intérieur où l'ombre est dissoute, où la clarté est distillée, où l'un est retrouvé. Chaque être humain est un athanor. Chaque douleur, un catalyseur. Chaque silence, un feu invisible. Et chaque instant, une étape du grand œuvre. Le grand œuvre comporte 3 grandes phases. 3 couleurs. 3 seuils. 3 épreuves. Nigredo la décomposition. Albedo la purification. Rubedo l'union. Et à travers elle, l'âme passe de la confusion à la clarté, du désespoir à la paix, de la séparation à l'unité. Aujourd'hui, nous allons marcher ensemble dans ce voyage lent, ancien, sacré. Non pour apprendre, mais pour nous souvenir. Car en vérité, tu sais déjà. Tu sais ce que le feu purifie. Tu sais ce que la nuit enseigne. Tu sais que ce n'est pas l'or qui brille, mais la lumière de l'être. Voici donc la première étape du grand œuvre. Celle que tant d'âmes redoutent, et que pourtant toutes doivent traverser. La Nigredo. La nuit obscure. Le commencement de la transmutation. Tout commence par une perte. Une chute. Une fissure. On croit que l'éveil est lumière. Mais il commence toujours par une nuit. Une nuit profonde, dense, sans issue. Une nuit sans nom. Cette nuit-là, les mots ne réconfortent plus. Les prières semblent vides. Le silence devient angoissant. Et même Dieu paraît absent. Bienvenue dans la Nigredo. La phase noire. Le début du grand œuvre. L'alchimie ne commence jamais par la clarté. Elle commence par la dissolution. Par la déconstruction de tout ce que tu croyais être. Par l'effondrement de tes certitudes. Par la mort de ce que tu appelles « moi ». Le feu intérieur commence par consumer. Il brûle les illusions. Il réduit en cendres les masques. Il ne laisse rien intact, sauf l'essentiel. Et dans ce néant, dans cette nuit, quelque chose murmure. Reste. Ne fuis pas. Ce que tu perds, n'était pas toi. L'alchimiste intérieur n'agit pas dans la précipitation. Il ne force rien. Il veille. Il observe la matière noire se dissoudre. Jusqu'à ce que tout ce qui est faux s'efface. La douleur n'est pas l'ennemi. Elle est le feu du creuset. Sans elle, rien ne se transforme. La Nigredo, c'est la désintégration du faux. L'épreuve du silence. Le dépouillement mystique. Le moment où l'âme crie, et que nul ne répond. Mais dans ce silence, une autre voix naît. Elle ne vient pas du monde. Elle vient du plus profond. Elle ne parle pas. Elle brûle doucement. Elle dit. Tu n'es pas ce que tu crois. Tu es plus vaste que ton nom. Plus libre que tes pensées. Plus réel que ta douleur. Et alors, un seuil s'ouvre. Le feu a fait son œuvre. Tu n'as plus rien à quoi t'accrocher. Et c'est là que commence la paix. Une paix nue. Sans pourquoi. Ainsi s'achève la première phase. Le plomb de l'ego est tombé en poussière. Le chaos est devenu silence. L'athanor fume encore. Mais une clarté commence à filtrer. C'est la deuxième étape. La albedo. La lumière douce après l'obscurité. Après la nuit noire, vient une aube timide.
Elle ne crie pas. Elle n'aveugle pas. Elle caresse doucement les ruines de l'âme. C'est la face blanche. L'albédo. La lumière qui ne vient pas du soleil, mais du dedans. Une lumière de silence. Tu n'as plus rien. Et pourtant, tu es en paix. Car tout ce que tu possédais t'empêchait de voir. Et maintenant que tu n'as plus rien, tu peux voir. L'albédo est une renaissance. Non pas spectaculaire, mais discrète. Tu ne voles pas dans les cieux. Tu marches lentement. Tu regardes les choses simples. Et tu redécouvres la vie. Un brin d'herbe devient une prière. Le silence devient une bénédiction. L'eau, un enseignement. Tu apprends à ne plus réagir. À écouter. À ne pas remplir le vide. Tu goûtes la légèreté. L'espace. La clarté. L'albédo est un bain intérieur. L'eau qui lave l'esprit. Le souffle qui purifie les intentions. La lumière qui ne juge pas, mais éclaire. Tu ne cherches plus à changer le monde. Tu changes ton regard. Tu apprends à bénir sans posséder. À aimer sans contrôler. À être sans prouver. L'albédo n'est pas encore l'union. C'est la préparation. Le polissage de l'âme. L'élan vers le haut. C'est l'heure où tu abandonnes toute prétention. Tu n'es plus le faiseur. Tu es le réceptacle. Tu comprends que la sagesse ne se conquiert pas. Elle descend. Comme une rosée invisible. Comme une lumière qui ne vient pas de toi, mais à travers toi. L'eau de l'albédo coule dans les coins sombres de l'âme. Elle lave les traces du passé. Elle emporte les rancunes. Elle délave les vieilles blessures. Tu n'as plus besoin d'avoir raison. Tu veux seulement être vrai. Tu ne veux plus prouver l'amour. Tu veux le devenir. Le feu de la nigredo a purifié la matière. L'eau de l'albédo la rend translucide. Bientôt, le soufre apparaîtra. La chaleur d'en haut. Le feu d'union. C'est la troisième étape. La rubédo. La fusion. L'amour. L'unité. La lumière est descendue. Et maintenant, le feu peut revenir. Non plus le feu qui brûle et détruit. Mais celui qui embrase et unifie. Le feu rouge. L'ardeur paisible. L'amour sans objet. Bienvenue dans la rubédo. L'union des opposés. L'âme réconciliée. Le retour à l'un. Tu n'as plus à choisir entre le ciel et la terre. Car tu vois maintenant que l'un contient l'autre. Le dehors reflète le dedans. Le visible devient un langage de l'invisible. Tu marches. Mais c'est Dieu qui avance en toi. Tu parles. Mais c'est le silence qui respire dans tes mots. Tu as traversé l'ombre. Tu as goûté la clarté. Et maintenant, tu deviens le feu. Non pour consumer, mais pour éclairer. Tu ne cherches plus à t'unir à Dieu. Car tu découvres que tu ne l'as jamais quitté. La séparation était une illusion. L'oubli d'un secret ancien. Tu es ce que tu cherches. Tu es le souffle. Tu es l'espace. Tu es la prière. Dans la rubédo, le mariage mystique a lieu. L'alchimiste et la matière ne font plus qu'un. Le haut et le bas se rencontrent. Le soufre embrasse le sel. Le masculin épouse le féminin. Ce n'est plus une quête. C'est un repos. Une dilatation sans fin. Une paix vaste comme l'univers. Le cœur devient lathanor. Le souffle devient offrande. La présence devient feu. Le monde extérieur n'a pas changé. Mais tout est transfiguré. Chaque chose porte le sceau de l'un. Chaque être devient un miroir du bien-aimé. Tu ne veux plus fuir ce monde. Tu veux l'aimer en Dieu. Tu ne veux plus t'élever vers le ciel. Tu veux être ciel, ici-bas. La rubédo n'est pas une fin. C'est un commencement. Le feu est allumé. Il ne s'éteindra plus. Tu as traversé la mort. Goûté la lumière. Fusionné avec l'un. Tu es devenu or.
Non un métal, mais une lumière. Tu es prêt pour la dernière étape. Non plus une transformation, mais une consécration. Voici maintenant l'accomplissement du grand œuvre. Le grand œuvre ne s'achève pas par un exploit. Il s'achève dans le silence. Il n'y a pas de cloche, pas de vision éclatante. Seulement, une paix immense. Tu n'es plus en quête. Tu es devenu l'espace qui accueille. Tu n'as plus besoin de chercher la vérité. Tu es devenu transparent à elle. Le grand œuvre accompli ne fait pas de bruit. Il agit sans agir. Il illumine sans éblouir. Il réchauffe sans consumer. L'âme alchimique ne cherche plus à convaincre. Elle irradie. Elle sert. Elle devient humble, simple, silencieuse. Elle vit dans le monde, mais ne lui appartient plus. Elle est dans le feu. Mais elle ne brûle plus. Elle est dans la forme. Mais libre de toute forme. Le grand œuvre ne t'enlève rien. Il te rend à toi-même. Il ne t'élève pas au-dessus des autres. Il t'unit à eux. Tu es le frère des pierres. Le compagnon des arbres. L'ami des cieux. Tu vis sans trace. Tu respires la lumière. Tu offres ta présence comme un baume. Tu guéris sans dire un mot. L'alchimiste accompli n'est pas un maître. Il est une source. Une source paisible. Une présence qui apaise. Un silence qui éclaire. L'or que tu as trouvé n'est pas à garder. Il est à donner. Car le vrai feu se multiplie en se partageant. Tu es désormais pierre philosophale. Tu transmets la lumière sans effort. Tu guéris par ta simple présence. Tu es devenu ce que tu cherchais. Non un être exceptionnel, mais un être intègre. Aligné, ouvert, offert. Le grand œuvre est accompli. Et pourtant, il ne fait que commencer. Rien ne s'est produit à l'extérieur. Et pourtant, tout a changé. Le monde est toujours le monde. Le silence est toujours silence. Mais ton regard a été transmuté. Tu vois désormais avec les yeux de l'âme. Tu vis depuis le centre. Tu marches sans chercher. Tu respires sans peur. Tu n'as plus besoin d'être quelqu'un. Tu es devenu présence. Tu es devenu flamme. L'alchimie véritable est invisible. Elle ne transforme pas les choses. Elle transforme le regard. Elle ne t'emmène pas ailleurs. Elle te ramène ici. Dans cet instant. Dans cette respiration. Dans cette lumière simple. Qui ne demande rien. Sauf d'être aimé. Ce n'est pas le plomb qui devient or. C'est l'âme qui devient silence. Et dans ce silence, l'amour rayonne. Libre, présent, éternel.